þetta er smá viðbót við upptökun áðan um recoding to different variable eða endurflokkun á breytu í nýja breytu. Það gleymdist að ég verð að setja label á missing gildið. Vantar upplýsingar sólböð á Íslandi síðustlega 12 mánuði. Ég ætla að bæta við þessari upptöku af því ég nenni ekki að taka allt upp aftur. Auðvitað átti ég að sjá þegar ég bað sjá hvort þetta sé ekki örglega rétt bara í dag, þegar ég bað tíðuntöfluna áðan þá átti ég að sjá það vantaði label á þetta. Það mjög mikilvægt að bæði SPSS sleppi þessum 371 einstaklingi sem svarar ekki að svara vitlaust upplýsingum sólböð sem og að við sem lesum úr niðurstöðunum sjáum að það vantar og af hverju. Auðvitað hefði það verið betra hérna líka, það var ekki gert en við ætlum að gera betur þessi námskeið.